Amethan Sultan? Uçucı, e? Uçucı. Uçucı ne demek? Lötçik. Amma ondan bu ispıtatel. İspıtatel, sınavcı. Bütün yañı uçaqlarnı Amethan Sultan sınavdan keçire edi. Niyet arzum, yurt kökünde qartallardan yüksek uçmaq, Vatanımın şüreti ile yañı siyareler açmaq. Cesür ola er bir insan, eger olsa arzu-niyet, Tınç olsun dep ana-Vatan, bir uçucı olmaq kerek. Halqımıznıñ ğururı, milletimizniñ qaramanı, yüreklerde, eserlerde Amethan Sultan destandır. Bugün, balacıqlar, biz bizim ulu adamımız aqqında, Amethan Sultan aqqında laf yürsetecekmiz. Amethan Sultan, uçucı ve sınavcı. 1920-nci senesi Amethan Sultan Alupka şeerinde dünyağa kele. Köy mektebini, Alupkada mektebini bitirgen soñ, Amethan Sultan Qaçı arbiy uçucı mektebinde oquy ve cenk başlağanda Amethan Sultan 19 yaşında edi. Amethan Sultan pek küçlü bir asker ve uçaqlarnıñ sınavcısı edi. Amethan Sultan Amethan Sultandan nemseler pek qorqa ediler. Amethan Sultan 30 şahsen 30 uçaqnı yıqtırdı ve gruppa olaraq başqa askerlernen dan 19 uçağını olar tüşürdi. Cesürligi içün Amethan Sultan Sovet Birliginden eki defa Qaraman unvanını aldı. Cenk bitken soñ Amethan Sultan uçaqlarnı sınavdan keçirmege devam etti. Amethan kibi insan yoq, bilesiñiz, balacıqlar. Amethan Sultan bizim halqımıznıñ ğururı. Uçucı-sınavcı Amethan Sultan aqiqaten de halqımıznıñ ulu oğlu ve qaramanı edi. Amethan Sultanğa bağışlanğan bir çoq eserler ve şiirler yazılğan edi. Şimdi keliñiz birlikte biz Amethan Sultanğa bağışlanğan bir videonı baqayıq. О чем? О ком вы вести черные, Закрыты сокола глаза, Над караулами почетными Пустыми стали небеса. О чем вы струны телеграфа, Виски не ловит ложь, обман, Но не повторяется стократно Вчера, сегодня, Аметхан, Не верю, будет непогода, Плоды и травы град побьет, Но не погибнет сын народа, Покуда жив его народ. Bir uçucı olmaq kerek. Amethan Sultan, Niyet, arzu, yurt kökünde Qartallardan yüksek uçmaq, Vatanıñnıñ süreti ile Yañı sülâleler açmaq. Cesür ola er bir insan, Eger olsa sabır çelik, Tınç olsun dep Ana-Vatan, Bir uçucı olmaq kerek. Sağ olun. Tınç olsun dep Ana-Vatan, Bir uçucı olmaq kerek. Bugün Amethan Sultan yaşasaydı, 105 yıllığını qayd etecek edi. Çoq sağ olun. Ebediy yaşaycaq insansıñ, Ebediy yaşaycaq insansıñ.